Gorngv Seix Zaangc da'luoqc zaang. Yiem naaiv seix zaangc yie buatc nyungc hienv haic nyei sic. Naaiv deix sic se hniev nyei ngaatc jienv mienh. Tin-Hungh bun haaix dauh mienh butv zoih benx nyei, maaih mienh taaih nyei, bun dongh ninh nyei hnyouv oix longc nyei, maiv caa haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh njien-youh nyei longc. Maaih ganh dauh mienh duqv longc. Naaiv se kungx morngh za'gengh hienv haic nyei sic. Se gorngv mienh maaih 100 dauh fu'jueiv, ninh yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Ninh hnoi-nyieqc nyei hnyangx-soux yaac camv, mv baac maiv duqv njien-youh nyei longc naaiv seix zaangc yaauc nyei sic daic mingh yaac maiv maaih mienh biopv. Yie gorngv, maaih maiv gaux mbaang yungz nyei gu'nguaaz zungv gauh longx ninh, weic zuqc wuov dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih se kungx morngh nyei sic. Gu'nguaaz yaac yiem hmuangx gu'nyuoz daic, yiem hmuangx gu'nyuoz yaac maiv maaih haaix dauh jangx ninh nyei mbuox. Ninh maiv buatc jiex mba'hnoi, yaac maiv hiuv haaix nyungc, mv baac duqv hitv kuonx gauh camv wuov dauh mienh. Maiv gunv wuov dauh mienh ziangh 1000, 2000 hnyangx, ninh nyei maengc maiv duqv njien-youh. Zuangx mienh maiv zeiz juangc yietc norm dorngx mingh fai? Mienh laauh luic zoux gong weic ganh nyei nzuih, mv baac ninh nyei ga'sie yietc liuz maiv beuv. Cong-mengh mienh duqv haaix nyungc gauh longx mienh hngongx mienh? Mienh jomc mienh yiem zuangx mienh mbu'ndongx zoux duqv horpc, ninh duqv haaix nyungc longx? M'zing buatc nyei se gauh longx hnyouv hnamv oix duqv nyei. Naaiv se kungx morngh nyei sic, kungx bun nziaaux saaux hnangv. Ih zanc maaih jienv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv ziangx mbuox, yaac hiuv duqv mienh benx haaix nyungc. Ninh maiv haih caux gauh henv nyei mienh nzaeng. Yietc zei gorngv camv, yietc zei kungx morngh. Naaiv bun mienh duqv haaix nyungc maaih lamh longx? Haaix dauh hiuv duqv haaix nyungc longx weic mienh yiem naaiv seix zaangc kungx morngh nyei maengc, se jiex nangv nyei hnoi-nyieqc hnangv dongh linh jiex nor. Haaix dauh haih mbuox ninh, zuov ninh guei seix liuz, nqa'haav yiem lungh ndiev oix maaih haaix nyungc sic cuotv?